Yo, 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 yo. Welcome back to Tension Goon. As we always dey do am on the grr grr pow pow basis, abi you know. Ha. So today, wetin dey happen for that pow? So your delivery boy, I dey here, they can deliver explicitly to you. Make, hey, come, niggas. Fine, tell me why. Pressure, peer pressure, ne adeɛ, asɛ kɔ me ho, ba bi twam wɔ Yesu din mu. Amen. So, what e dey that pow so? So, some, you can say, Ghana Made It posted it on his Snap, a story he founded on, I think, Judea or something. So, I'll just go into it. So, my husband was taken to the US for cancer treatment about 2 years ago. He won't allow me to go with him. His sister went with him instead. But why you and your wife dey wey you get cancer, you dey wan go plus your sister? Oh, brother. Okay, oh, let's go. So he said, about 6 months later, I was told that he had passed away and was buried in America. Now, when we are, you know, or they no get enough money, they will carry fund this situation. Ah, well, so I just found out a few weeks ago that he was alive and married to another woman. Oh, and had sold a lot of his belongings to relocate along with his sister. Oh, nah, this be wrong move. Every time I dey talk you squad say make you japa, but I no talk say japa dem go talk say you die, so say you go left your woman or something. Wompɛ no bio ma, ka kyerɛ no sɛ it is over. Don't make you no lie to the person. Nti sɛ woka kyerɛ nipa no sɛ wawu, ɛna woyɛ na nipa no hyia wɔ baabi a, na wɔma no heart attack na ɔno wu a, ebetumi de wato mu. Hey, e no be right though, but yeah, but e no be right say the man do am so. Wompɛ no bio ma, ka kyerɛ no sɛ wompɛ no bio. Make you no go lie say wonya cancer na wawu. Na owuo yɛ bi, owuo di agorɔ. Hey, nkwadaa berɛ mu de red pen koraa twerɛ obi din a, bɛka kyerɛ wo sɛ, me maame nso de red pen twerɛ me din a, mewu nti cancel. Names of talkative. Class prefect atwerɛ odin koraa de red pen atwerɛ no. Yɛtumi ka kyerɛ no sɛ, "Class P, cancel me din, don't use red pen to write my name. I know I'm talking. They will come and cane me, but red pen deɛ, no, I will die." Ɛmfa owuo ndi agorɔ. Senior one. So the man then his sister then fly plus, yɛka ne sɛn, in properties all wey e sell no. Ɛna ɔdaadaa ne yere sɛ wanya cancer nti wawu. His sister and in fact his family knew and helped him to do this behind my back. Oh, unfortunately, he fell on the wrong side of the law because he beat his American wife before she could finish filing for his papers, and he and his sister have been deported since they didn't have the correct papers for immigration. Oh, then this man no be man wey. I sure say the woman ankasa, I see plenty red, red flags, but the woman in, it talk say you like the plus the man because, so far as he beat ne yere na ɔwɔ aburokyire no deɛ, it means say wo na ɔwɔ ha no deɛ, ɔde wo yɛ wɔ ayi o, yɛka ne sɛ saa deɛ na ɔmo bɔ ɛyi no, yɛka ne sɛ gym no, ɔmo bɔ ne sɛ ne borɔfo di nkura yɛ deɛ. So it means say they whip, whip the woman back, but the woman say, oh, we red flags bebree na nso waa na ɔyɛ dɛn? Ɔne wo bɛkɔ. When you do this to am there, you no be fresh. Nti the man, you go the up there no, ɛne ɛsɛ ɔne broni bi kɔ tena na broni no, because I'm not sure say the man go just stand up then beat am. Say, if you know say laws dey a ɔbo broni na yɛbɛkye no ato mu anaasɛ yɛbɛ deport no. When you know say you no get green card too, when nipa no ɔbɛma green card na ɔsa abo no. Nah, bro. This man is heartless, bro. So that be what happened. So over the last 2 years, this happened. I've gotten a huge promotion for a multinational, gotten a company house and car and earning huge. But now his family is begging me to take him back for the sake of the child we have together. Don't take him back. Mɛnfa ne back. Wonyɛ bush back. Don't see. Make you no take the man back o. See, well, in some cases you go fit consider am. That is, see, love, this love thing nankasa deɛ, I just say viewers mo na mo boa you because me sometimes you dey hang go fit get some stories, but e go dey haunt you like, yeah, but me ideally pa there, me I go talk you say make you no take am back. Mɛnfa ne back. Cause ɔpɛ wo back anka ɔno wonya cancer for better for worse anka ɔno na ɛbɛkɔ aburokyire hɔ no. Ei, na mmarima bi tiri mu ɔden o. Ee, wowie wabɛto sɛ ɔbaa no nya sika, wopɛ sɛ wommra back. Wonya back hɔ no, sister. See, this thing, e dey happen every day. You make I finish the story. Ɔse honestly, ah, mekan. Okay, so his family is begging me to take him back for the sake of the child we have together. Honestly, I miss him as we were in a good marriage until he betrayed me. Everyone is begging on his behalf, from family to church, etc. What shall I do? See, this decision is in your hands. You are not under compulsion to take him back. It is your own decision. If you feel like for some reason sake you go like take am, vim. But if you dey feel like you dey like am, but you no dey see say he be worth it, sister, see, plenty men dey. Okay, dem no be plenty, we be three pair, as I always dey talk. The third one sef last week wey he die. So aka me ne Jesus pɛ, you dey bab. So we so we dey around. If you dey search some, we dey give you. Go fit help you out. Then scout the better men give you. So e dey. So me, I dey feel like make you no take am back. Sake of sister, this be too outrageous. E be too outrageous. Otumi adaadaa wo yere a ne no tena ɛsa ne no wɔ mba. E dey mean say na you no dey watch the kiddies up. So nkurɔfoɔ ka sɛ wewu deɛ a, wewu deɛ a, nothing better. Oh nah, this be messed up. Me dey ideally me make you no take am back. Make you no take am. Make nobody beg for am. Im family sef dem come a no nsuo hyeɛ, nsuo hyeɛ, hyehyehyehyehye. Na to, na to, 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 sa, wo sa no apete, wo sa no apete, ɔmo bɛkɔ. Menka sɛ hwie gu ɔmo so, mese sa no pete. Ha, ɔmo bɛkɔ, yeah. Sake of this one deɛ, e no dey far, e no dey far. Yeah, so Charlie, so me I dey feel like e be like this, sake of the woman can't get money, that be why the family dey try push the man to am. Anka ɔnni sika anka ɔmo mba, ɔmo baeɛ na anka ɔda kwan ho, anka ɔnka sɛ me ne wo bɛda kwan ho. Nah, e be like this, sake of the woman can't get money. You see, I dey see him body top. You see, ɔwɔ car, ɔwɔ fie. Ti ne kunu no anya, you go get car and house, bed inside free, no hustle get. Then enjoy am. Bro, see, I no know your views on this, but me, per me, I dey talk say make you no take am. Anka ɔbaeɛ na anka maame no te kwan ho, anka ɔmfa maame no. So Charlie, bro, this be where we dey end. Make you share your views on what you dey think about this. This is Tension Room. Don't forget to like, comment, subscribe, and turn on your notification post. See you. We out.